Ma'am Donalyn Lastima, ang isa sa mga guidance counselor sa TOP Visayas. Ma'am Don, nga mayong gabi sa Aksyon Marlon na. Good evening everyone. Good evening sa imo listeners. Aha, sige. Ma'am Don, salamat gina sa time nga ginatag diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Mapabulig lang kami, Ma'am Don, damo sa nga pamangkot kung nga naga-suicide ang tawo. Pwede mo kita mabuligan explain sa publiko kung nga aga katabo ini. Actually no kana ang ini nga topic ginalantaw natin isa ka sensitibo na Aha. topic pero kanami man nga ginatagaan avenue para maistoryahan Mhm. para at least no ma-enlighten kita at the same time makabalo kita kung paano kita makabulig no, sa mga kauturan naton nga sang kasubo no Aha. kag ang pamatsagan nila amo na lang solusyon sa tanan. Mhm. Pero kag balik kita sa pamangkot mo no, your question is what is suicide? No? Aha. Suicide actually is a kung paano pa is ginapaminsara no. It's a vehement or you act with volition imo balaging desisyonan Mhm. no nga i-do ng imong kabuhi. Aha. Pagi sa there are different ways no kung paano mo i-update ang imong kabuhi. So basically una gid it's a cognitive it's a decision. It's a decision nga ginaobra sa ka-person na sa pamatagan nila amo na ang ultimate ng solusyon sa kung anong ginaatubang nga problema. Mhm. Okay. Anong mga patimaan, Ma'am Don man, sa ginatawag suicidal behavior sa isa ka tawo? Yung mga patimaan. Kung ilang taon na kadamo bisang mga bagay nga dapat natin i-considerar no nga nagalapot sa punto nga isa ka tao gusto niya ka o niya kabuhi. Doon nagambal ko gani nga desisyon definitely hindi ni siya natabo lang siya overnight. Mhm. But silingon there are siguro no sa psychology niya kadamo sang ginapaminsar nga mga bagay ginakonsiderar nga mga bagay until such time nga magdesisyon gid siya no kasubo nga magdesisyon sa nga utason ng iya kabuhi. Pero when you look at the warning signs, kadamo kita dapat lang tawon na ang mga talamati natin tonight, no, Ah. could somehow be more aware kag mangin sensitive sa mga amuni nga mga symptoms or mga signs. Una, gid no, may ara nga ginalantaw nga mga warning signs. Mhm. Sa psychology, no, gina-guide kami sa isa ka phrase na tawag naton is fast warm. I stands for ideation. So, ini nga tao, kung naghahambal na sa imo, like, may ideation, pinapaminsan niya nga gusto niya na mapatay, or buwas, gusto niya na madula. No? This is an example of suicidal ideation. Or ano din, ginaromanticize ang kamatayon. No, may guro kung maamuni, or maamo ko ni guro ay, no? Aha. So, kung may mga amo ng ideation, that's a warning sign nga ay ini nga person, you really should take it seriously, listen to the person. Hindi ka mga balboy, ikaw, bala mo katulito, mo ka joke naman, no? So we don't do that. Aha. Second, we will check on the substance abuse, no? Kasi ang extreme na paggamit sa isa ka illegal nga drugs, no? Gina-consume niya too much, like for example, no? Grabe siya mag-inom, hindi lang siya nga inom nga para lang for makalma no, but more on parang gusto niya na yung malunod sa kahulugbon. Pwede man na, no? Another one, sa past naman niya, starts with P, for purposelessness. Feeling niya wala purpose ang niya kabuhi. No? Meron sa feelings niya, trap siya bala, ka anong pulos nga rin ako subong, no? Anong meaning? Anxiety is also one, no? Anxious or very tense or tensionado sa mga bagay ng kasabo sa iya. So kung tensionado ka or sabi anxiety mo, may kulba, no? Ang kulba ang wala sa rason or extreme na kulba na hindi ka balo ng himuon sa mga bagay sa palibot, no? We also have that trap, no? Feeling trap. So masaga niya, gakabuhi lang siya, pero wala man sa kabalo kung diinilipak sa kanto, no? Ang iya, pero masaga, that's the only way. Wala ko ibang lugaan. Death. Hopelessness, so kagina may purposelessness, wala pulos, wala purpose. Ang hopelessness naman niya, maglantaw sila sa future. Baka wala na sang, I don't see myself, no, 2 years, 3 years from now. Mga sugilano, no? Yes. Sa warm naman, una natin ang tao, no, withdrawal.
Like, for example, if the person is, buka grabe siya bala ka sociable, Mhm. very, extroverted, pala istorya, pala amigo, kung gulpi lang, all of a sudden, wala man rason, no? Oh. Pila ka date, hindi mo siya makita sa social media, Uh-huh. wala hindi mo siya makontact, or ara na sa room, napakuribong, hindi gusto pasigaw ng suga, no? Why nagkakaon, so withdrawal, not only sa family, pero sa iya, di mga network, so isa man nakasign nilang taon natin, nga gulpi lang siya, wala na. Aha. Siya nang nakita natin sa atin. So that could be one. Aha. Anger or kaakig, no? Akig siya sa mga bagay. Even akig siya siya ako galingon. Mhm. Diba yung mga monakis na nga mga emotions sila na wala ko, hindi ko akig sa iban, pero ang anger is directed toward yourself. Aha. And another one, recklessness. Reckless sa mga desisyon lang kay sa example matabok sa dalan, gusto lang ko yung tabok sa dalan. Pero the thought of tabok sa dalan could lead to something, bakit mabriguan ko di, may man na aksidente, doon ka mo na reckless. And lastly, sa warm, mood changes. So, drastic ang pag-change sa mood, doka. At ba naman sa mood changes, kung doka, ang mga istorya, bala nga daw, hindi ko naglawan, pero siya, grabe, kadlaw. Hindi man siya kaladlawan, maraming kadlaw niya. Or, wala man siyang subo sa istorya, nga, grabe, nangiyaya nga kasubo, gizahaw. No? So, is fast warm, this is the, ang tawag natin, acronym, no? Para makita, or mnemonic, no? Para makita natin, kagmas mapatinan, no? Ang mga warning signs sa mga kilala natin, o mga tupadbalay natin, no? Nagatuyo nga utas na niya kabuhi. Aha. So kung may isa ka tawo nga nagapabati-bati palang abi nga utason niya ang kabuhi niya, dapat seryosohon gini. Buligan na yon panugyan. Mas nami siguro nga mas putuan siya kag pag-arisin po no istorya nga amo na imo nabatyagan, may natabo bala sa imo no, because at some point yung mga persons balang ara sa amo nga state no sa ilang ang state in ilang mind, no? More likely, they just want someone to, to talk to, someone na mamati sila, na hindi sila pag-judge dayon, based sa ilang ginapamintar. So, mas makabulig. No? Kung amo ka na, like openly, you offer help sa ila by listening. Aha. Okay. Ano to, Ma'am Don, there is sa Negros Occidental, kag sunod sa Bacolod, mayara sila, mayara sila sang pwede dang pandering ahensya or opisina nga pwede nila mapangayuan sang advice? Actually, sa national, may ara kita nga National Mental Health Center. May ara na silang telephone, landline, no? Nga pwede na nila matawgan whenever they feel like mga nang gusto nila nga mamintabla on that. Pero dito sa Negros, may ara kita nga Mental Health Connect. So, pang tao kong number, no? Gin-launch na siya actually sa Region 6, no? Western Visayas, ng mga Department of Health, para i-extend ang help sa mga cases na gusto nila maistoryahon, no? Pwede din sila kadayal sa number. Pangitaon ko karon ang number, no? I-share ko na sa imo para at least nang pakabulig sa mga tao nga nahuya na kasi sa ila mo, nahuya sila nga i-judge o nakuldan i-judge. Pero dili sa Bacolod, may ara kita nga Western Visayas ng support for usually ini siya din na site, no? Western Visayas support, psychosocial support for COVID-19, no? Iyan isang lasal. Online sa counseling, although ang focus sa una is psychosocial support para sa COVID cases, wala or COVID-19 na mga situations, but I think, no, kung may mga amo ng mga cases, diba, open man sila, no, to receive, no, kag-ihatag sa mga experts na volunteer, no, wala na siya bayad ang sa psychosocial support. Pero diriya may araman ta mga clinic or mga psychological center no ga offer sa ila help at a minimum amount to listen to mga individuals na may amo na ginabatsyag. Pero kung sa school, dito may mga kabataan kita sa pamati no ng ako no, I'm coming from the school no, sa academy kami. Ako guidance counselor, very sensitive kami sa mga concern sa mga kabataan namon, especially sa subong academic pressure, it's grabe. So, kung may mga counselors ka mo sa school, might as well visit your counselor. So, ang counselor ninyo
very sila very eager to help and listen, and they're experts, no, to help you kung ano man ang ginaatubang ninyo mga challenges. Sige. Ma'am Dawn, salamat kid sa information ha kag kabay pa nga makabulig ini sang dako parang at least like kawan na ini mga katabo nga suicide incidents diri sa probinsya kag syudad. Ma'am Dawn, thank you gid. Oo, Action Marlon, hindi lang gito ka last na lang gid, Yes, no? go ahead. This month is celebration or World Suicide Prevention Month. Yes, no? Sang September 10 gina-recognize ng World Health Organization na International World Prevention Suicide Day siya. Yes. So ang ilalang gid na panugyan sa akon manukol sa nagatag pala matino, every person, every one of us has an ability to help. So we create hope sa mga tao nga kasugatan naton through our actions. So like, just kumusta ka? Ano na? Something like just letting the person know that you're there to listen and to assist in whatever way you can, but if in one way or the other, creating hope through our actions. So, let us do our part. First, listening sensitive kita sa tao sa palibot natin. No? Let us be more kind, more gentle sa mga words na ginabuhian natin. Kasi, everyone may ginaatubang nga ilaman yung mga challenges sa kabuhi. Sige. Yan. Yes. Ma'am Dawn, thank you again. Thank you kag mayong gabi. Good evening. Okay. Action Firing Line.